Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae dzawluf. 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 Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nyiq khawfni parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Nymr-aer yaq nar beu tiq ghaq mar-eu yaer yaer tiq ghaq mar-eu carcuf-aer mirnae, caevtanq nyawq kuqbyan nar, maqngeur nar-euq uqduq kawf laer heulof ghae mya lawq. Ngaq-anr khawfni, jeq ma arlawq, caevtanq nyawq-eu arciv oeq ngaq nan-euq byanlar-aq mya arlawq. Aerkhawfni haeqlaer nya aqyuif nyir daq. Jeq uqshawq paw lawr, uqshawq paw laer tur nar, aqbur ya, jeq arbof yawnar ya saq-aer ngae tiqjawr lukeu kar mirnae-awq ni arciv taqler arciv yawgaq nyiq nya. Nar, teumirnae yawqha mawrdo yawqha hawsav-awq laer aer ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-eu de nar beu, jeq lawr, aqkar jawr nar, ABS saqhmq-anr tiqkawv lof parya mawrjoe mae lawq. Teumirnae haeq gar nymrcif tiqkawv lof lar-anr aqyuif nyir deuq tersar gaqlar mya laf aqjox-aer nya laf laer khawfni bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma arlawq. Nar ghawqmya pov nawqha nae tov lof cawba mirnae khawfni ngaq ha lawr, aryamq tsaqtsaq lavsav taq, tersar khoer lawr, lavtsaq nya mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Yawqjawr navluf arlawq, arjeq yaerdawq khawqnymr hmq nae kharjan laer kav dawqtawvluf arlawq, cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Arjeq nga lawr arlawq, arjeq iqnan nar beu aqda saqlor ghaqkhaer sanqbof 27 arlawq, deuvma 27 ghoe-awr nae ghaq bif mae arlawq. Aqkar jawr nar ghaqkhaer sanqbof deuvma 28 maeqlar mae arlawq. Ghaqkhaer sanqbof nar aqkar jawr nar jir nga arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, jeq jawrnan nan aqda lor aqyawf maeqlar-eu guiqlanq dawq lawr. Ghaqkhaer sanqbof nar 28 deuv jav mirnae, aqkar jawr-anr maeq nar 28 deuv mae arlawq. Nar heugar nae nar beu, dov-ir sanqbof arlawq, dov-ir sanqbof tiqkawv lof-aer jawr tawf ma de arlawq. Aqda lor nae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq cantae cantae haw naeqlaf guiqlanq ma hawr nae, haeqgar jawrnan nan arlawq, heugar dawqpae jawr deuq khawfni tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taflar-awq laer khawf kurcawq ma arlawq. Ngaq pyaq nae yaerdawq khawqnymr-anr, arjeq irnov arlawq, video tiq hmq dawqcar tiqbymr narhaq nae video tiq hmq laer haw-ir ma. Nar nymrcif arlawq, aqgar jawr nae maqaer, marmoq paw maqaer, aqgeu paw jawr nae-awq hawnuq aqyuif nyir yawqha navluf-anr khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Nganyaf maqya gharduq noeqkeuv nae guiqlanq shar ca naqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့ဆုံခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကြမှာလို့လည်း နေကောင်းကြမှာမယ်လို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်ပေါ့နော်။ အခုချိန်က ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ အများကြီး ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အခါကျရင် မိုးရွာလိုက်၊ နေပူလိုက်နဲ့ပေါ့နော်။ ကျမကျတော့လေ အဲကွန်းထဲမှာ အခန်းထဲမှာ နေမှ အလုပ်လုပ်ရဆို အခါကျရင် နေပူတဲ့ ထွက်လိုက်၊ မိုးရွာလိုက်၊ အဲကွန်းထဲ ဝင်လိုက်ဆို ဒီတလော ကျမလည်းပေါ့နော် နှာစေးတာ တော်တော်နဲ့ မပျောက်နိုင်ဘူး။ 4-5 ရက်လောက် ရှိပြီ။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ခေါင်းကိုက်တာတော့ မရှိဘူး။ ဒီတစ်ခါ ဟိုတလောကတော့ ဒီခန္ဓာကိုယ် အဲ့လိုမျိုး ခန္ဓာကိုယ် မအေမသာ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ နှာခေါင်းသံ နည်းနည်းတော့ ပေါက်နေတယ် စကားပြောရလေ။ ဒါပေမဲ့ နေရထိုင်ရတာတော့ okay ပါတယ်။ ဆုတောင်း သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီကို မောင်မ ရရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် ဘယ်လောက်ပဲ ငွေကြေးချမ်းသာတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ ကျန်းမာရေးမကောင်းဘူးဆိုရင် ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်။ ငွေကြေးရှိတာလည်း အပြစ်မဟုတ်ပါဘူး။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဘုရားရဲ့ မဆခြင်းအားဖြင့် ပြည့်ပြည့်စုံစုံနေရတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီထက် ပြည့်ပြည့်စုံခြင်းကို ကျမတို့လိုအပ်တာက ကျန်းမာခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ တစ်ယောက်စီတိုင်း။ ဒါကြောင့်မို့လို့ သွားလာတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျမလည်းလေ မနက်တိုင်း သမီးလေးကို ကျောင်းပို့တဲ့အခါ မနက်စောကြီးထ မိုးရွာထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ် အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်။ ဆိုင်ကယ်နဲ့ မနက်တိုင်းသွားတဲ့အခါကျတော့ ဒီနှာစေးတာ တော်တော်နဲ့ မပျောက်နိုင်ဖြစ်နေတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျန်တဲ့ဟာတော့ ဘာမှမဖြစ်ဘူး။ ကျန်းကျန်းမာမာလည်း ရှိပါတယ်။ သမီးလေးလည်း ကျန်းကျန်းမာမာပဲ ရှိပါတယ်လို့။ အခါကျ သူကလေ အစားအသောက် အရမ်း အစားအသောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီး အရမ်း စားလုံးလုံးသာ ပြောရတာ။ ကျမသမီးတစ်ယောက်ရှိတာ အမလီ သိတဲ့လူတွေကတော့ သိပါတယ်။ သူ့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့်ပေါ့ စားလည်းတကယ်ပါ။ စားတာလည်းတကယ်။ ကျမလည်း တစ်ခါကျ ဒီလိုဆုတောင်းတယ်၊ ဘုရားရှင် အဝလိုမဖြစ်အောင် မဆပါပေါ့နော် သမီးလေးကို။ ဒါကြောင့်မို့လို့ပေါ့နော် မစားရင်ငို သူငိုတာ ကျမသူ့ကိုရိုက်တာလေ။ သူများကလေးတွေ မစားလို့ မစားစားအောင်ရိုက်မှ ကျွေးရတာ။ ကျမကလေ မဟုတ်ဘူး။ သူအရမ်းစားလွန်းလို့လေ မစားအောင်ရိုက်ရတာ။ ပြောင်းပြန်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ စားတာကောင်းလားဆိုတော့ စားတာတော့ကောင်းပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အရမ်းစားတာလည်းမကောင်းပါဘူးနော်။ ကျမသမီးကလေ ဒီဟာစားပြီးလေ နောက်တစ်ယောက်တစ်ယောက်စားတယ်မြင်တယ် စားချင် သူကအဲ့လို။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမကလေ သူ့ကိုတားရတယ်။ တချို့ကကျတော့ ကလေးမစားလို့ကျွေးရတယ် အရမ်းပဲနော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ ဘယ်လိုပြောမလဲ ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးတွေကိုလည်း ဘုရားဆီက ဉာဏ်ပညာတောင်းပြီးတော့မှ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရတာပေါ့နော်။ ကျမလည်း ကိုယ်တော်မဆပါလို့ပဲ ဆုတောင်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းပေါ့နော် သားသမီးရှိတဲ့လူတွေ မိဘတွေ ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးကိုလည်း ဂရုစိုက်လို့ ကိုယ့်ကိုယ်လည်း ဂရုစိုက်ကြပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညကတော့ ကျမတို့ ဗီဒီယိုတစ်ခုရယ် သီချင်းတစ်ပုဒ်ရယ် အရင်ဆုံးနားထောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးရင်တော့ ကျမတို့ သူတို့က ခွန်အားယူမဲ့ အစီအစဉ်ကို သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq nymrcif nar video tiq hmq hawr nae dawqcar tiqbymr narhaq ir ma arlawq. Heu jir nar beu ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Teumirnae video tiq hmq jeq ter hawlar ma arlawq. Video haw-aq nar beu dawqcar tiqbymr narhaq ma de. Dawqcawq puq ma. Aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Aqduimaf naeq-aer yaefsiq baqla-anr ya dzoerlar-euq laqkhaq caer mir-a arlawq. ABS 36 deuq baqla heusiq 29-anr nae 31-anr arlawq, aqduimaf dzoer ma laer bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-or, 29-anr nae 31-anr yaefsiq baqla 2023 arlawq, heupov nar dzaw-eu arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, oeqpov tiqpov-anr aqduimaf urler-eu laer ghae nga arlawq. Oeqpov tiqpov, navtaq siq-anr tiqpov laer parjaw nar beu aqduimaf tiqteu laer piqtaeq mir-a lawr. Baqla tiqsiq piqtaeq-eu khoer tiqteu laer sawr ma arlawq. Teumirnae baqla heusiq-eu gharduq nar 29, 30, 31 laer aqduimaf dzoer ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-or de arlawq, aqyuif nyir deuq-or, bisiq bigaq mawf-eu nar arlawq, guiqlanq huiqma laer aermawf nya. Aqyuif nyir deuq aqdzeur laf ngae siq-anr, saqdeuf saqpir garkawv maqaer, lo naqduq garkawv maqaer, khmqmaq khmqcaf garkawv maqaer lawr. Aqyuif nyir deuq aqduimaf lavsav naeqlaf-euq mirnae lawr, heusiq khawf ni-aq parshar ma arlawq. Aqyawf jeq yawf heu dzeur laf ngae siq lof-aer aqduimaf lavsav dav ma laer kurcawq ma. Aqyuif nyir deuq-or, nar kaqyaf keuvni yaer naeqlaf laer heulof-aer shar jeq pyeuf ma arlawq. Aqduimaf lavsav muiqlaf mae arlawq. Danqbae-awr nae ngaq siq kov siq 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 heu lavsav muiqdui dui laf arlawq. Teumirnae heugar dzaeqlar heu myavsiq khawf ni-aq, arsaq yawmuiq arsaq ma laer lawr. Kaqyaf-eu garkawv maqaer, aryamq garkawv maqaer arlawq, heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-or de arlawq. Teumirnae ABS 36 deuq aqyuif nyir deuq-or arlawq, baqla heusiq-anr 29-anr nae 31-anr aqduimaf dzoer ma laer kurcawq ma arlawq. Aqmyan myan dzaw lof-aer ABS 6 deuq nar naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae-awr arlawq. ABS 3 deuq nar khawf ni-aq, 10 laf-anr nar aqkaq sanqbof dzaw-awr nae lawr. Aqyuif nyir deuq nar naqliq 1 laf-anr nae danqbae nar beu ตาราง lawr laer tser cir gar gawrle ur nga lawr arlawq. เป็นวิชา laer heulof dzaw davlef ma laer heulof-aer bisiq bigaq ma arlawq. ABS 36 deuq-anr tafler-awr nae nar iqnan-aq, Tiqjeq parbi siqmawf-eu nar, aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, war tir ghoeq ghoeq siq bala-anr, war tir ghoeq ghoeq siq bala-anr aqyuif aqnyir deuq de arlawr, Superbook laer jav nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Superbook nar, zaqdeuq-anr maeq-eu tov lof-aer kavtuv lof-aer heulof-aer janrdov janrdov-aer zaqdeuq-anr Miqyaer-euq dawq maeq-eu aqyawfmaf-euq พันธกิจ tov lof jav nga. Heugar yaerdawq khawf nymr-anr lar-awr nae arlawr, maeqnaeq lar ma jer. Povkaev khoer aqjox zmq-eu, aqjox-aer janr-eu, aqjox zmq paq nga laer, war tir ghoeq ghoeq siq bala-anr maeqnaeq lar ma laer heulof-aer nga aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Teumirnae aqsurghaq dzaw le le laer, aqsurghaq สนใจ le, Kalizaq armur aqgeu mur สนใจ nya laer ngaeqcawq-anr lef nya mae arlawr. Oe-awr nae dzaw le nya mae laer heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawr. ค่าลงทะเบียน nar 50 baf jeq aqyuif aqnyir deuq arlawr. ค่าลงทะเบียน nar 50 baf. เจ้าหน้าที่ Superbook khoerbav tsermaf-anr jawr-eu lar dav-awr nae aqduimaf-anr bae อบรม naeqlar mae arlawr. Teumirnae Superbook ghoeq siq bala-anr war tir ghoeq ngae nan yaerdawq khawf nymr-anr gar dzaw-eu jeq jav ma laer khawf bisiq bigaq ma arlawr. Nyiq kawv byanni mir-a lawr aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, aqduimaf-anr bisiq bigaq-eu beu, ABS 36 nar war tir 29-anr nae 31 hawr-eu Superbook nar war tir ghoeq ghoeq siq bala-anr dzaw-eu jeq jav mae laer lawr. Heulof-aer bisiq bigaq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqjeq maqkawr cav nya, aqjeq zanqler aqjeq narhaq lanqmawf nya laer saqlaq arsanq-anr bae arlawr, เบอร์โทร heugar yurdav laf ma arlawr, saqlaq arsanq-anr bae ngaeqcawq lef nya mae de arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Tsawrdoer sar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser deuq jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqdeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Yawkawr jawrdoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nargawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser deuq-eu jeq, nawr ngar-eu nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqdeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqpoeq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef Miqyaer tiqkawv nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Arlawq, sher. Aqdui-aq hawjawr-aer laer arlawq, ABS 36 aqkar jawr-anr jav mae arlawq. Tiqpov paraer noeq tiqkawv ni ngeur ma arlawq, ABS 36 2907 laer arlawq. Smq nan arlawq, aqkar jawr-anr jawrluf jawr nyiq nan nan nae bae mae arlawq, aqyuif nyir deuq jawrluf jawr nyiq nan nan nae bae-awr nae, nyiq nan, smq nan, oeq nan, jawrluf jawr oeq nan keuvni lawr arlawq. Nar, heupov yawqjawr yawq lawr ABS 3 jawr deuq nar beu, naqli tser mawr maeqhu paw ni ya oe keuv nga lawr. Lafjeq mirnae nar ABS 3 deuq nar, aqkar sanqbof jawr jav mirnae lawr lawr. Nar ABS 6 deuq nar beu, yawqjawr nav tser mawr danqbae nae jawr mae lawr lawr. Teumirnae tser mawr maeqhu nae ya oe keuv nga arlawq. Hawjeq nga lawr nymr pov beu ABS 36 jawr deuq yawqghaq navluf arlawq. ABS 3 deuq nar, aqkar sanqbof jawr mawf deuq naqli tser laf-eu maeqhu paw ya oe nga arlawq. ABS 6 deuq nar ghawq tser laf-anr nae bae mirnae, oe maeqhu nae ya oe keuv nga arlawq. Nar, aqkar sanqbof nar saqlaq ma burtir yawqmaeq mae arlawq. Teumirnae, jawrle-eu saqlaq saqlaq ma deuq ghawq lor kurcawq ma arlawq. Aqkar sanqbof jawrle khawfni, dawrlaf ngae nar beu aqkar sanqbof maqgui nya nya laer ghawqmya dzerdzaq nae ghaq baq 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 khawfni nuinui nyir nyir khawfni jawr-euq mya lawr lawr. Teumirnae nymr pov-aq, aqkar sanqbof jawr khawfni anr-eu mirnae, yawqghaq navluf aqkar sanqbof jir jawrle-awq laer, saqlaq saqlaq ma deuq jawr-eu deuq lawr heulof-aer kurcawq ma arlawq. Nar beu ABS 6 deuq nar beu, jawrle-eu saqlaq saqlaq ma deuq arlawq tser mawr nae ya oe keuv mirnae, 29 ngae nan arlawq ABS 36 saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf nae mawrjoer ma de arlawq. Teumirnae yawqsiq navluf khawfni ก็ตื่นเต้น nawr, yawqsiq navluf, aer keuvlar maeq nar ngaq ha jir khar-aer nya lor laeqhmq-anr nae, haeqgar saqlaq saqlaq ma deuq khawfni Miqyaer gaq lafkhoer Miqyaer yaerbof yaerdawq jawrlanq ka mawf mirnae, ngaq ha pyaq yaerdawq kawq nymr-anr gar yaerbof jawrle khawfni ngeur mae arlawq. Aryamq bi maeq-aer pyurshuir ghawqjir nae maeq-aer mawrdov oekov nae jawrle saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae, oqshoe aerlaf lof-aer lawq saqlaq ma burdawr ABS 3 hmq garkawv nae tafler-awr nae aer maeq lawr. Kaqyaq garkawv maqaer, nar beu-eu jeq lo naqduq-eu garkawv maqaer ghawqmya jeq arlawq. Yarcanr taer jeq khawf jav mya lawr arlawq. Teulof-aer maqjanr nar-awq ni tsawrhaq baqmaf yawmyaq mya mirnae, arciv saqlaq yawshaq nya arlawq. Teumirnae, cantae naeqlaf-anr nae mrcaw naeqlaf saqlaq saqma yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma laer tiqpov paer naeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae arni heupov nar tiq hmq lanqlar nga aqyuif nyir deuq arlawq. Super Bowl, Super Bowl nar beu cartoon nae janr nae lawr, uqshoe saqlaq ma burdawr-aer mae lawr, cartoon nae janr nae yaqdeuq gharduq arlawq, guiqlanq dawq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teujir cartoon nae janr taq-anr nae, arjeq lawr, Miqyaer-eu garkawv tafler-awr nae muiq taq-euq arlawq, Super Bowl laer jav arlawq. วันที่ 9 ngae nan arlawq, 9 siq bala วันที่ 9 ngae nan-anr yaerdawq kawq nymr jav mae arlawq. Haeqgar Kali armur sheuq hae saqlaq saqlaq ma deuq maqaer, yaqdeuq-anr larghoe maeq-eu lawr, arjeq Sunday school maeq-eu saqlaq saqlaq ma deuq maqaer arlawq. Yawqha Kalizaq armur-anr zaqdeuq arlawq, Miqyaer garkawv nae tafler-awr nae aqjox ya maeq paq maqsiq laer, khanqlanr deuq jawr nar khawfni haeqgar Super Bowl heugar jawrle nar khawfni tiqjeq dzar nae arlawq Miqyaer myavnuiv pannaeq laf taef-a laer heulof khawfni kurcawq mawf mir-a arlawq. Kalizaq armur yaerdawq kawq nymr pawnae tsoftsaf-ar nae khawfni jawr Kalizaq armur 28 mur jawr mae arlawq. Teumirnae Kalizaq tiq mur-eu lafkhoer tiq ghaq bi oe nya nar khawf yawmuiq taef arlawq. Yawqjawr yawqjir jav ma heu nar ardanq bae pov mae arlawq. Super Bowl yaerdawq kawq nymr janr-eu lawr. Teumirnae aqgeu ghaq haeq laer nga tiqjeq aqjeq nga nar, taq-aer dawq nae aqyawfmaf maeqlar mirnae taq-aer dawq ngaeq nya-anr nae bof nya tsawrhaq nar yawmuiq nga arlawq. Teumirnae yawqha Kalizaq armur sheuqghae nmr saqlaq saqlaq ma deuq larghoe maeq nmr-eu aryaeq yaqguv yadeuq lawr. Larghoe maeq-eu yawduir ma-aer cawba tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae taq-aer dawq ngaeq nya nae bof nya-eu deuq oe nae jawrler yawq laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. อันนี้ดีนะคะ ซูเปอร์โบว์นี่เป็นภาษาไทยค่ะ เข้ามาสอนภาษาไทย ก็เลยให้อ่านได้เขียนได้ภาษาไทยนี่รู้ มาเรียน มาที่นี่วันที่ 9 เนาะ Teumirnae วันที่ 9 nga nan mawrjoer ma aqyuif nyir deuq de. Oemae laer khawf noeqtmq ma hawjeq lawr. Oe nar-awr tiqghaq-eu arpoeq lawr dzaqpoeq nar 50 บาท yabif nga. 50 บาท arlawr ค่าลงทะเบียน 50 บาท นะคะ วันที่ 9 เนาะ ซูเปอร์โบว์ jeq tiqnan aryamq yur-anr nae aqyawfmaf maeqlar-eu mirnae lawr, Kalizaq mur sheuqhae deuq saqlaq saqlaq ma deuq ghaq bif nae khawfni bi oe yawf laer kur laer kurcawq ma de arlawr. Yawqha navluf-anr kurcawq ma. Oe taef-a laer khawfni noeqtmq ma arlawr. Ardanqbae pov janr jeq pyeuf mae arlawr. Yaerdawq kawq yur-anr teu nar tiqnan arlawr. วันที่ 9 ngae nan. Teumirnae yawqha navluf nae hawr nan mawr nae khawfni mawrjoer ma arlawr. Nar beu heu nar beu อันนี้ประชาสัมพันธ์ของ ABS 36 hawr nae jeq lawr. ซูเปอร์โบว์ lawr. Nar ngar video tiq hmq-eu gar nawr maqya bi haw nya arlawr. Aerkhawfni haeq laer kurcawq ma iCan mae bawbaw khawf jav mae arlawr. วันที่ 1 jeq ABS 36 jir nae วันที่ 1 วันศุกร์ arlawr. Jeq iCan mae baw khawf jav mae heugar khawfni video yurdav taq ma arlawr. Jeq hawmawr dzeur deuq nar khawfni jawr taef arni, hawmawr dzeur deuq arni sarcaf naeqlaf yawf arlawr. iCan mae bawbaw jir jav mae laer khawfni kurcawq ma de aqyuif nyir deuq-or. Nar awqshoe dawqcar lawr, aqdir uqduq tanq-eu nuima teu hmq dawqcar teubymr nymr, MP4 nawr, MP4 laer nga lawr, ไม่ใช่ MP3 นะคะ MP4 janr nae pyaeqdav taq ma arlawr. YouTube sar dawqkawq yawr nar YouTube khawf pyaeqdav taq-awr nae Facebook ก็มีนะคะ ก็เลย dawqcar teubymr geufmawf-eu deuq arlawr sarlar mae arlawr. Dawqcar teubymr jav mae laf nae nymr pov janr nae pyaeqdav taq ma arlawr. Aqyuif nyir deuq teumirnae aqdir uqduq tanq-eu nuima awqshoe narhaq-euq lawr, awqshoe narhaq dawqcar bymr lawr, YouTube, Facebook jav mae arlawr. Subtitle laer nga lawr, lafov paw dawqcar arjeq lawr, dawqcar khoer khawfni bofdav naeq taq maqde arlawr. Aqyuif nyir deuq teumirnae nymrcif lar-anr မင်္ဂလာပါ ဆရာမ မင်္ဂလာပါရှင် မင်္ဂလာပါ အားလုံးနဲ့တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်။ ကျမတို့ နောက်တစ်ပတ် ဒီမှာ training ရှိပါတယ် ABS 36 ကျမတို့ monthly training ပေါ့နော် လတိုင်း နောက်ဆုံးပတ်မှာ ကျမတို့ training ရှိပါတယ်။ ဒီ ကျမတို့ ဒီ တောင်ပေါ်ပေါ့နော် တောင်ပေါ်ကနေ လာပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော် ဆောင်ခဲ့တဲ့ ဆရာ ဆရာမတွေ အသက် လူလတ်ပိုင်းလို့ ပြောရမလား 40 ကျော် အများအားဖြင့်တော့ 40 ကျော် များပါတယ်။ အသင်းတော်မှာ ဦးဆောင်တဲ့သူတွေပေါ့နော် ပြီးတော့ ဆရာ ဆရာမတွေ လာပြီးတော့မှ တက်ကြတာ များပါတယ်။ ကျမတို့ 3 နှစ် training ပေါ့နော် တစ်လမှာ နှစ်ည 3 ရက် ကျမတို့ လတိုင်း နောက်ဆုံးပတ်မှာ ရှိပါတယ်။ ဒီဟာ ကျမတို့ နောက်တစ်ပတ် တွေ့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီ ကျမတို့ ဒီ video ကြည့်တဲ့လူတွေလည်း လာတက်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ဒီ ကျမတို့ Akha Outreach Foundation မှာ ဒီ အခုတော့ အသစ်တော့ လက်မခံတော့ဘူးပေါ့နော်။ ကျမတို့ 5 လပိုင်းနေ စတယ်ဆိုတော့ အခုက 8 လပိုင်း ဝင် ရောက်လာပြီပေါ့နော်။ အယောက် 300 200 ကျော် 300 နီးပါး ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ လာတက်ချင်တယ်ဆို ဗမာပြည်ဘက်အနေနဲ့ လာပြီးတော့မှ အခုက တံတားဖွင့်သွားပြီဆိုတော့နော် ဗမာပြည်ဘက်နေ လာပြီးတော့မှ လာတက်တဲ့လူလည်း ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ Akha Outreach မှာ ဒီနှစ်တော့ မရတော့ဘူးပေါ့နော်။ နောက်နှစ် 5 လပိုင်းမှာ ကျမတို့ လတိုင်း တစ်လကို နှစ်ည 3 ရက်ပေါ့နော် လာတက်လို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့ အရာကိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ အခုန သီချင်းပေါ့ ကျမတို့ အခုန သီချင်းကို YouTube မှာရော Facebook မှာရော တင်ထားပါတယ်ပေါ့နော်။ MP4 ကျမတို့ video ရိုက်ပြီးတော့မှ လုပ်ထားမှ တင်ထားပါတယ်လို့ ရက်စရာ သီချင်း လိုချင်တဲ့လူတွေ ရှိပါတယ်။ အခုက တင်ထားပါတယ်လို့ ပြောချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အခုကတော့ ကျမတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူမဲ့ အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ခွန်အားယူဖို့ ခွန်အားယူတဲ့ပိုင်းကို သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Heugar nae nar aqyuif nyir deuq tiqkawv lof ghaq yur geuf gar le-anr ma arlawr. Ok, ghaq yur geuf gar le-anr ma de arlawr. Nymrcif nar, mqtav ghaqkhaer Maqlir hawr-eu Yorsaev jawrgar oe-eu garkawv nae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf ma. Dzeurlaf jawr nar beu mqtav ghaqkhaer arlawr, aqsur-aq jawrgar oe nga nar, arjeq lawr, Erlirsaqbaev nyaf jir yaf lawr. Yorhaq daefle-euq garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf ma lawr arlawr. Nar nymrcif nar beu, mqtav ghaqkhaer Maqli hawr Yorsaev jawrgar oe garkawv nae tiqkeuv tafler-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Lurkaf deuvma 1 hawr Maqtaeq deuvma 1 lafkhoer mawrlar garkawv pyeuf mae lawr. Heu nar, myavmyav tiqpav aqgeu ngae yagaq nga laer nar beu, aryamq lawr, Christmas keuvlar ngae tiqpov laf, Christmas yamq tiqpov laf maqngeur nar, yawqjawr navluf khawf maqmaeq nya laf nar heulof jir maqngeur ya lawq, yawqjawr navluf khawf maeq nya mae. Aerkhawf ni Christmas yamq keuv nar beu yagaq mae lawr lawq. Yeqsur daefle-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqjeq Yeqsur-euq aqda Maqri hawr-eu Yorsaev khawf ni, aqyir huiq-eu jawrduq-anr jawr-eu tiqjeq pyeuf mae lawq. Teumirnae nymrcif nar, mqtav ghaqkhaer Maqli hawr Yorsaev jawrgar oe-euq garkawv nae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar ler-anr ma lawq. Aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof gui ma de lawq. Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Naqsaqler paw-anr Maqli laer kur-eu Zawr meuq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq jawr-eu gar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar oe-awr aer-eu, Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq Maqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr mr-eu mae. Nawr zaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-euq mae. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yazir zif-eu Sanqpaq yageuf-eu, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq yaqyo mae. Heu nar-aq lawq, Maqli garkawv, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Naqsaqlaer pu-anr, pu laer nar, teunav nar huiq nmr maqngeur-a. Hawjeq lawq, cancaer nar nar pu laer nar-awq ni, 25 37 teu kaq-anr jav-eu pu lawr lawq. Arcaer huiq jir maqngeur, arcaer tir jir maqngeur mya lawr, 37 nar-awq laer arcaer yawmyaq pu lawr lawq. Nar, Naqsaqlaer pu nar beu, aqbur heughaq, Maqli arlawq, Maqli Naqsaqlaer pu-eu gar aqyawf jawr nga. Maqli laer nar, aqyawf dawqtsuif nar-euq puiq-eu laer, puiq-eu laer lawr, puiq meur-eu dzerdzaq-anr lawr, aqyawf tsawrmyanr dawqtsuif nar. Aerkhawf ni, heugar Maqli aqyawf nar, puiq meur dzerdzaq nmr maqngeur ya arlawq. Aerkhawf ni aqyawf dawqtsuif aermawf geuf de. Nar, Gaqliqlaer mirkhanq, Gaqliqlaer mirkhanq nar mirkhanq yawhuiq nga lawr, mirkhanq nar beu yawhuiq mya lawr lawq. Gaqliqlaer mirkhanq Naqsaqlaer pu-anr aermawf-eu jeq nar beu, heugar nar beu jeqhaiq nga lawr lawq. Jeqhaiq, ngaeq jeq pu laer aer paq nga. Ngar siqnya-eu pu aer ma de arlawq. Jeqhaiq meuq-anr jav-eu Maersanrlanr pu arlawq, Tarkarpeuq pu, Ghoeqpaf pu laer lawr-euq, teulof lawr pu. Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav Naqsaqlaer pu-anr jawr nga, aqbur ghaq Maqli ghaq lawr. Nar, aqyawf jawrgar aqyawf tiqnan gar mr jawr-eu laer khawf aernya paq arlawq. Aqmir aqbur tiq ghaq jawr-eu gar Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlar, Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlar, Miqyaer lawq Gaqbeqlar khaer nae bi ir ngaq. Maqli jawrgar aqbur heughaq nar, ir nar beu, jiqter ngaeqdanq baebae-euq arlawq, jiqter ngaeqdanq baebae-euq Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlar lawq, Maqli jawrgar ir nar ngaeqdanq baebae-euq dawq arlawq. Aqjeq nga laer nar, taqguv. Dzeurlaf jawr-anr khawfni arlawq, dzeurlaf jawr-anr khawfni aqdui ha Lurkaf deuvma 1 lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf maqlawr arlawq. Aqjeq nga laer nar, Zaqkaqlir hawr-eu Erlirsaqbaev jawrgar mqtav khaer Gaqbeqlar dzeurlaf jawr-eu jir bi oe maeq lawq. Nar, Zaqkaqlir ghaq Miqyaer-euq duq ngaeqdan pirma pyeuf nga. Nar aqyawf jawrgar aqyawf pirma gar yamr nae aqyawf aryamq tsaq ngae le-anr ngae, khoerngae pov jir Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlar mae arlawq. Taqguv laer, jiqter ngaeqdanq bae dawq nar, sorry, narhaq gar Maqli jawrgar jir mqtav khaer, Miqyaer-euq mqtav khaer Gaqbeqlar oe-awr, Maqli jawrgar oe-awr nae aernaeq ngaeqdanq baebae-euq dawq nar, taqguv. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer siqnya-eu mae arlawq. Mqtav khaer ghawrmawr nar, cawq-ir mae laer. Nar, heugar nae mqtav khaer dawq par ngaeq nar-awq ni, ngaer jaeq par cawq-ir bu lawq arlawq. Nar, Miqyaer-euq mqtav khaer Gaqbeqlar ghaq taqguv laer dawq jir par ngae, Maqli maqcawq-ir maqghae arlawq. Gar mr jawr-awq ni tiqjeqpaq khawf pyaeqka, mrmyawf tiqjeqpaq mr jawr gar nae ngaeq nar-awq ni mrmyawf khawf pyaeqka maqsiq lawq arlawq. Nar, aqjeq mirnae aqduimaf tsawrhaq Tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq yawkaq ni tiqjeqpaq mr jawr ngae, hawr-iq laer gur ngae tiqjawr lawq, cawqguir nae mr myawq ghawqni pyaeq ka mir-a lawq. Ngaq jir tiqpov nav yawr cawqguir nya-anr hawr nar-awq ni miqdyav-eu paqtuv paw ngar ardeuv lawq. Aqnyir saqlaq ma deuv tiqjeq maqngae ni panr-a nae paqtuv nyi-eu cae ka nya ba lawq, arjawr cawqguir nya ngaq jir kaer ciqtaq nae jawr her kaer-awq gar ka lawq mya jeq cuiv nae. Aermawf-eu jeq-aq tiqjeq maqtur ni japyuq laer yamawr nav beuftaf laer cawqguir mir-a lawq. Nar, Maqli heughaq tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq mawr-euq maqngeur nga. Miqyaer mqtav khaer gaqbeq lar mawr-aq nar, mqtav khaer nar beu sharnoeq haw lawq. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq lof yawtiv nmr maqngeur dur-awr lawq. Mqtav khaer nar beu aqdui tsawrhaqzaq navmaqtser huiq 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 taef laer jan ma nga. Nar, heugar yamawr ngae tiqjawr Maqli lawq. Cawqguir maqcawqguir-aer jov ghae paq nga lawq. Nar mirnae gar nae-aq dawq par ngaeq taqguv. Her, dawq jir par ngaeq nya nya-a lawq. Zaqkaqlir jawrgar oe-euq Miqyaer mqtav khaer gaqbeq lar aqyawf tiq ghaq mae. Nar, Zaqkaqlir-awr taqguv laer aernaeq-eu mae. Nar, Zaqkaqlir lof-aer lawq, heugar dzeurlaf jawr-aer lawq, heugar jir aqjeq aernaeq nga nar, Miqyaer nawq-anr ghoer mr-euq mae. Ghoer mr-eu laer nar lawq, taqdawq nae aqjox ngaeq lawr maqsiq ngir-euq mya. Miqyaer ghoer mr-eu nar, เป็นภาษาอังกฤษนะ favor. Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae nar, God favor, God favor ပေါ့နော်. မျက်နှာသာပေးခြင်းခံရတာ, မျက်နှာသာ, မျက်နှာရတာပေါ့နော်။ ဒီဗမာကျမ်းစာမှာဆို ကောင်းကြီးခံရတဲ့ အမျိုးသမီးပေါ့နော်။ မျက်နှာသာပေးခံရတဲ့ အမျိုးသမီး၊ မျက်နှာရတဲ့ အမျိုးသမီး အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ Heugar nar aqkaq nar Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae laer naeq nga. God favor. Nar, ardanqbae dawq taqguv, nyiq dawq tiqdawq nar, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Nar gar, smr dawq tiqdawq jeq-a nar, nawr zaq caevler-awr laer aertaq. Yaq caevler-awr, yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Nawr yaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-euq mae. Ngaq dawq-awr lawq, ngaq dawq jav nga gar. Nawr zaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-euq mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq, heugar aermawf nya-a lawq. Dzeurlaf jawr-eu ni, Zaqkaqlir-eu Miqyaer lawq, Miqyaer duq ngae da Zaqkaqlir jawrgar oe nae aernaeq ngae tiqjawr lawq. Nawr yaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a, yaqyo khoerghaq-anr lawq, Yorhaq laer yamyanr naeq mae. Yaqyo, nawr miqyaq yaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a, yaqyo khoerghaq-anr Yorhaq laer yamyanr naeq mae. Nar-aq gar Maqlir-eu Miqyaer mqtav khaer gaq beq lar lawq. Oe nae aer le, Maqlir aernaeq, nawr yaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a, yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Ultrasound deuq-aer maqloq nga. Nymrcif khawf-awr lawq. Nymr sarkar nar beu ultrasound maqdae nar maqtser nya maqsiq lar-eu lawq, maqsiq aqbur-eu li maqsiq lar-eu. Nar siqnya-eu tiqjeq nar, yaq caevler-eu nar Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae ya-eu mae laer siqnya nga. Aerkhawf ni aqdui ha jeq maqsiq nya-eu nar, aqbur-a laf aqli laf laer maqsiq nya-euq lawq. Ultrasound her dae-ir nae maqngeur nar maqsiq lar-euq. Aerkhawf ni heugar lawq, Miqyaer mqtav khaer gaq beq lar Zaqkaqlir hawr-eu haeq nymrcif nar, Maqlir jawrgar oe nga lawq. Aernaeq nar aqjeq aernaeq nga nar, yaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a, yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Yaq caevler mae de, arni maqcaevler siq daef-a lawq. Maqlir yaq maqcaevler siq. Aerkhawf ni Miqyaer mqtav khaer maeqhu paw pyeuflar-eu jeq aernaeq-eu, yaq tiq ghaq yaq caevler-awr yaqyo aqli, yaq khoerghaq aqli hawr nae tsawrmyanr khawf aernaeq-aq Yeqsur. Arlawq, iqnan arlawq nawq ngaq daefzir lafkhoer Maqlir heughaq nar, yaqguq-a siq lawq. Nawq ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer nae zanqler paq ghae janrnaeq laf aqgeu jeq javluf nmr maqsiq. Aerkhawf ni Maqlir daefzir lafkhoer lawq, aqyawf arkhof yawnyir-a siq arlawq. Pama yaqguq aryaq nar beu nymr sarkaq muiqdui dui aryaq nar beu, 15 laftav paw 13 laftav paw nar beu, 13 15 15 teu gar nae beu, yawduir mar muiq aryamq mae lawr, yaqguq aryamq arlawq. Teu dar dzaeqler nar maqmuiq-a nar maqmuiq-aer mawf maqngeur arlawq, taqghov shaw banq de. Nar beu, dzeurlaf jawr nar Zaqkaqlir nar arkhof khawvlar-euq arlawq, arkhof khawvlar-euq. Haerpav aqyawf-euq miqyaq Erlersaqbaev khawf ni arlawq, jeq lawr tsawrmawq mawq-ir, aqyawf khawf tsawrmawq mawq-ir. Nymr haeq gar Maqlir nar lawq yaqguq, Yorsaev khawf yaqguq, Maqlir khawf yaqguq aryamq jawr arlawq. Maqbar dzaq siq. Yaqkaqlir nyaf nar bardzaq-awr nae pav mawf-ir-euq, Mawr-ir gar Miqyaer zaq bijawr le-eu. Haeq heugar nar-aq, yaqguq aryaq-anr lawr maqbar dzaq minav Miqyaer zaq bicaev ler-euq. Nar yaerbof lafkhoer laer aertaq, yawshawr saflar lafkhoer nae laer. Nar beu, aqjeq par aertaq nga laer nar arlawr. Gar de, aqjeq par aertaq nga nar, Yeqsur laer yamyanr naeq-euq mae. Aqyawf-aq mqmaq maqbyav yarsir zif-eu sanqpaq yageuf-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq yaqyo mae. Yeqsur-aq, aqyawf lawr, sanqpaq yageuf-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq yaqyo mae. Aqgeu jeq tsawrjeuq tsawrca nae oe-euq laer lawr, siqlar, Yeqsur arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir arlawr, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae zaq ya-euq mirnae lawr, yawqha zaq-anr lawr, Miqyaer garma-anr caw nae maeq yamaeq naeq, yamaeq naeq-eu aqda aqma gar pyeuf laer sarjax zif-eu lafkhoer guiqlanq khawf yashar caw naeq nga lawr. Ok, ngeucaf ma de. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqjawr gar nawr aer-eu lof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-euq. Khoerngae Gaqbeqlav aer-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Yawshawr saflar nawq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq baoq nawq-anr joersmr taef-a. Mawq-ir-eu maqbaw aqma Erlirsaqbaev khawf zaq caevler-eu bala kof siq byanlar-euq mae. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq kuirlaf yaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr keuvle luf-ur. Khoernar, ghawqmyanr maqghae-aer yawshawr saflar-eu baoq baqdanae Maqli zaq caevler-euq mae. Maqli mawq-ir-euq khawf, zaq caevler-eu Erlirsaqbaev jawr-eu gar ghaq mawr ler-euq mae. Maqli aer lawq, Maqli aernaeq nga, Ngar aqjox janrni yaq caevler nya-euq. Maqli aerkhof naeq arlawq. Maqli nae, Maqli aerkhof naeq, Ngar aqjox janrni yaq caevler nya-eu. Khaqdzer-aq maqbaw. Aqyawf narhaq-eu dawq jav-eu beu arlawq. Maqli narhaq-euq, Ngar aqjox janrni yaq caevler nya, ngar khaqdzer-aq maqbaw siq laer aernaeq nga. Aqyawf narhaq khawf maqlaeq beu arlawq. Nar, Maqli aqjeq, aqjox-aer pyeuflar nya, nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr aqjox-aer pyeuflar nya-eu, ngar khaqdzer-aq maqbaw siq, nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr aqjox pyeuflar nya-euq laer lawr. Nar, Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlav aernaeq-a, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Arlawq, nar nyiq dawq tiqdawq nar, yawshawr saflar nawq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq baoq nawq-anr joersmr taef-a. Yawshawr saflar nawq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq baoq nawq-anr joersmr taef-a. Arlawq, Maqli-anr aernaeq-euq, arlawq, Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlav nae Maqli-anr aernaeq-euq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Nar, yawshawr saflar nawq naeq-aer jawr-awr, aqyawf baoq nawq-anr joersmr taef-a. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer haeq hmq arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir, nawr ngar maqjanr nya-eu jeq ghawqmya jav arlawq. Maqcawba nya-eu, maqjanr naeq nya-eu, maqjanr nya-eu jeq ghawqmya jav. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq maqjanr naeq nya, maqcawba naeq nya-eu, maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Teumirnae, nawq ngaq daefzir yawqjeq navluf janrnya-eu, yawqjeq navluf cawba nya Miqyaer-anr yaghoe mae laer teumirnae heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Miqyaer-anr ghoe nar, nawr ngar maqjanr nya nya laer noeq-eu jir lawq. Miqyaer cawba-awr, Miqyaer-euq baqdanae janrnya lar-eu jeq ghawqmya jav arlawq. Or, garnae maqpar dovlar nya mya, garnae maqpar ghaenya mya laer ghawqmya pov ghaq baq baq yawr nae pyaeqjuq-awr pyaeqka ghae khawf jav mya laer. Aerkhawf ni, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-euq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer arlawq, ghaq yawr-eu Miqyaer-anr shar-awq, Miqyaer-anr ngaq-anr cawba naeqlaf laer yashar nga arlawq. Nawq ngaq daefzir heugar Maqli mqtav khaer narhaq-eu tsaq duidui mae arlawq. Aqyawf daefzir aqjox janr nae pyeuflar nya. Aerkhawf ni yawshawr saflar-eu baoq baqdanae aqyawf yaq caevler-euq mae. Hawsher, yaqmiq aqbur yaqguq tiq ghaq arlawq, maqbar dzaq gar yaq caevler-a maqjav beu arlawq. Aerkhawf ni Maqli tiq ghaq jawr nga arlawq. Yawshawr saflar-eu baqdanae yaq caevler heu-aq Miqyaer nae zanqler paq-aer khaqjeq ghae jeq mr jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar, aqyawf haeq laer aernaeq-aq Maqli lawr, ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Sanqpaq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav ma laer, nawr aer lof-aer ngaq daefzir pyeuflar luf-ur laer aqyawf hageuf mae. Aqyawf Maqli-eu daefzir aqjeq dzawgeuf paq-aer nga lar arlawq. Aqyawf Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlav aer ngae, Tsawrguv ir-awr nae zanqler lof khawfni aqyawf arsaq saq-ir ngae lawr. Mqtav khaer Miqyaer nae aer-eu dawq maqjan dzerdzaq-aer maqngeur-eu arlawq. Miqyaer nae, Miqyaer-euq mqtav khaer aqyawf-anr oe jawrgar oe nae aernaeq le-euq khoer, ngar-aq Miqyaer-euq kuirlaf yaf khav ma laer nawr aerluf ngaq-anr pyeuflar luf laer aqyawf hageuf mae. Tiqciv nar, aqyawf tov lof hageuf baqdanae, khaqdzer aqjir maqjawr gar hageuf nar, aqcawq nae lafnoer toeq gar yadaq-euq beu arlawq. Nar aqda aqma nae khawf yabi daq nar, aqyawf nae bardzaq ma laer aercaev taq Yorsaev khawfni aqgeu jeq nae hageuf lof-anr maqsiq lawq. Nar aerkhawfni arlawq, aqyawf teudeuq noeqtser-awr nae, aqyawf aqjeq aernaeq nga nar, Miqyaer-euq kuirlaf yaf khav mirnae Miqyaer nawq nae aerluf ngaq daefzir pyeuflar luf. Aqyawf yadaq mae laer siq nar, aer barghawq maqbardzaq gar yaq caevler-aer nar beu, Yorsaev aqjox noeq nmr. Her, ngaq naeq-aer bardzaq ma laer-aq, dzeurlaf ngae-awq tiqjeq tsawrmyanr yawcawv maqjav gar aqjox janr nae yaf piler-a laer Yorsaev khawfni yanqler dur. Nar Maqli aqyawf lawr, Yorsaev ngaq-anr byaerdzae lar mae, ngaq da ngaq ma daqga mae, aqcawq ngar lafnoer toeq lar mae, khoer dzerdzaq maqshar noeq arlawq Maqli aqyawf. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq dawq jav-euq mirnae, aqyawf-anr lawq, Miqyaer-euq dawq teu Miqyaer-euq mqtav khaer Gaqbeqlar teu oe-awr nae ngaeqnaeq le-euq dawq khoer aqyawf-euq daefzir-anr gar anr-eu mirnae, aqjeq pyeuflar-eu lof khawfni Miqyaer yawqjeq navluf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer aqyawf khoer navni jan-a. Iqnan nawr ngaq daefzir nawr gar tiqjeqpaq mr tiqjeqpaq baqdanae aqcawq nae bi ngaeq doer bi aer doer jeq jav lawr khawfni, nawr nuima lafkhoer nawr siqnya, Miqyaer ngaq aernaeq laf mae, Miqyaer-euq dawq ngar jav ma, Miqyaer ngaq-anr yawqjeq navluf lafkhoer nae cawba naeq nya mae, bibuq-ir nya mae laer. Khoernavni nawr Miqyaer-euq dawq jav dzeur-eu nar, aqcawq aqjeq aerlar khawfni kamq coer nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq dawq jeqter jav dzeur-eu mirnae. Teumirnae Maqli-euq daefzir lafkhoer lawq, aqyawf daefzir khar pyeuflar, aqyawf aqda aqma daqga, aqyawf aqma nae aerlar daeqlar-eu dawq-anr aqyawf yadaq mae laer siqnya khawfni, Miqyaer-euq dawq jav dzeur-eu nar kamq coer nga. Nar Yorsaev byaerdzae lar mae laer aqyawf gur taef-a arlawq. Aqyawf-euq daefzir khawfni, nawr ngar khaqdzer ghaq nae bardzaq ma laer aercaev taq-euq. Aerkhawfni maqbardzaq siq. Maqbardzaq gar yaq piler mirnae, nar Yorsaev aqyawf-anr jov noeq maqmuiq aqbur nga. Aqcawq nae jawr nae ngaq-anr bisheuq ngaq-anr danqdzaq le ngar aqgeu jir-awr noeq khanr dan beu arlawq. Nar Maqli aqyawf-aq siqnya tiqjeq-aq, Miqyaer dawq ngaq nae jav-awr, Miqyaer dawq ngaq-anr aerle-euq mirnae aqyawf zifdan ni yawf nga. Teu pyeuflar teu dawqtawvluf aqyawf yakaq lor khawfni Miqyaer ngaq nae jawr mae laer siqduq taq nga. Nar heugar nymrcif gar ngaeq gar nae garkawv kawv tafler-anr nae, ngaq-euq daefzir arlawq ngaq garkawv arciv civ dzaq-anr ma. Arni ngar ngaq garkawv heu-aq nawqha jir yawjawr nav yagaq-eu jeq pyeuf mae lawq. Ngar ngaq garkawv heulof tsaqlar ngae tiqpov nav ngaeq-anr ma lawq. Ngaq paeq-aq nae maqbardzaq ngae lawr. Ghawqmya ghaq nmr-aq garkawv hmq yagaq haw taef-a lawq. Aerkhawfni nymrcif garkawv hmq Maqli garkawv ngaeq gar nae noeqdov-ar nya-a lawq. Ngaq-euq daefzir-anr nae ngar ngaq paeq-aq nae cawq maqcawq minav-aer lawr. Aqyawf aqlaf tiq laf maqtsov, myavnuiv tiqpyawq maqanr-a lawq. Lavbeuf nae bi cawq mae nae arni aqyawf daefle ngae ghae nmr maqngeur ya. Lavbeuf nae bi cawq-awr nae aqlaf tiqpyawq maqtsov-aq lawq. Nar ngar haeq laer noeq nya aqyawf, ngar gar yaer dawqkawq yawr gar mr le nar, aqyawf nae yamawr joer ma lawq. Nar ngaq-euq daefzir-a lawq, yaer dawqkawq yawr maqoe minav-aer, baqma meuq-anr gar mrluf ngae heu paw gar ya mrler mae laer ngar Miqyaer dawq baqdanae oekeuv nae jawr taef ma-a lawq. Yaer dawqkawq yawr tiq ghaq kur mirnae jir oe maqngeur. Tiq ghaq-iq maqsiq nya gar oekeuv taq-anr nae iqnan heu tiv keuvlar keuv ha Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Miqyaer nae kur-awr Miqyaer dawq jav baqdanae yawshuif nya taef mya aqyuif nyir deuq-a lawq. Nar ngar-eu paw maqoe minav baq jan guiqlanq shar nae nawq-euq baerjaev-anr ngar cuiv nuiv khawf-aer nawq baerjaev bimawr ma laer Miqyaer tov lof aernaeq laf. Aerkhawfni ngar tmqter nawr tov lof Miqyaer tov aernaeq laf ngae lawr. Aqjox-aer tsawrhaq pyeuf-eu maqsiq or-aer laer nmr noeq haw-iq. Aerkhawfni heugar oekeuv-awr nae tiqhaeq jawr nar nymr ngaq paeq yaq teuq-awr lawr. Ngaq-anr aqyawf ngaq-anr gaqnya laer aer ngae ngaq-anr nuima yawdui ma paer lar lawq nya. Nuima yawdui ma cawq paer lar lawq nya. Haeq laer noeq nya nar, nawr ngaq nae geur nga laf laer lawq. Nar, aqlaf jir tiqpyawq maqcawq heu yawf lawq. Tsawrhaq nuinoeq aer ma de-a lawq. Nar, aqyawf tov lof ghae mirnae nar ngar Miqyaer-anr haeq laer narhaq-iq. Miqyaer-or teu nmr ngaq baejaev maqpyeuf maqngeur dur laer lawq. Heumyav khof bijawr nae heumyav keuv bijawr-aq, nawr ngaq-anr teulof-aer tsawrhaq maqbi naeqlaf laer, heulof par ngaeq siq de Miqyaer-anr. Nar, arlawq, jawr, tiqkhof aerghaq dawqpae pae lar-aq nar, aqyawf haeq laer ngae, ngaq pi aqyawf lawr khoerngae lawr. Nawr-aq Miqyaer nae aqyawf-anr bifnaeq laf-eu aqyawf baejaev mae laer. Nar dawq teu dawq parya gaq nar nae nuima par cawq paer lar laer, nuima paer duidui lar laer ngaq-anr lawr aqyawf haw nyir mawq nawr nya. Nar, aerkhawf ni dawq khoerdawq yagaq ngae lawr. Ngaq-anr haeq heugar yaerdawq kawqnymr gar gar maqmr lar minav-aer lawr. Khoer maeqhu Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq jav. Nawq-euq baejaev ngar bimawr ma laer nae, ngaq nae maqnoeq keuv haw-eu, ngaq nae maqnoeq keuv coer-eu, arlawq. Aerlef nar tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq nae sharnoeq nar lawq. Miqyaer nawr ngaq-anr tov lof ghae-aer bifnaeq laf-ir laf laer ngar Miqyaer khawf cae ma lawq. Aerkhawf ni Miqyaer nawr ngaq-anr maqcae khof-a lawq, arlawq. Aerkhawf ni ngar ardanqbae ngae maqhageuf coer law nya, aqyuif nyir deuq, arlawq. Heu nar dawrcoeni aer ma lawq. Maqhageuf coer law nya, aqyawf tov ghoe mirnae lawq. Nar aerkhawf ni aqyawf jawrgar jav-eu tiqjeq-aq lawq. Miqyaer yawduirma gaq khoermawr lar. Nar ngar ngaq-euq kurciv lawr, ngaq-euq baejaev gharduq guiqlanq shar-eu khoerpav arkhof 18 khof-anr nae ngar aqpyar daq-anr nae guiqlanq shar laf-euq. Naqbav tif hmq aqjeq aqpyar daq nga nar, Miqyaer-or laer, nawr ngaq-euq baejaev lawr laer ngar geufmawf jeq shar-eu ngaq-euq baejaev. Naqbav tif, Miqyaer-or, nawq-anr gaq nae nawq-anr siqnya tsawrhaq geufmawf nya laer tif lafkhoer lawr bof-anr taq. Nar ngaq-euq guiqlanq shardawq jir ngeur ma lawq teu lawr. Nar tif hmq caev-anr lar taef-a. Nar ngar lawr, ngaq-euq baejaev gharduq arpyar daq-anr nae guiqlanq shar-eu, ar-or, 10 hmq jir dzaeq jav. Ngar janrmawf-eu jeq, pyeufmawf-eu jeq, yawqha geufmawf-eu jeq lawr. Aerkhawf ni naqbav tif hmq nar Miqyaer-or, nawq-anr siqnya nawq-anr gaq nae, nawq-anr siqnya nae nawq-anr gaq-eu tsawrhaq lawr geufmawf nya laer. Nar haeq khoer hmq binoeq khof naeqlaf Miqyaer. Aqyawf daefzir mawrlar-eu tiqjeq-aq, Miqyaer gaq-eu teu hmq mawrlar mae lawr. Nar ngar ardzaeq-aer maf laer aer mirjeq-aq, Miqyaer tiqnan ngaq-anr haeq laer aernaeq laf. Aqbur-eu laer, ngar nawq-anr aqyawf-euq nuima bimawr nya laer-a. Ngar pyaq-euq nuima lawr. Noeqnya siq arlawq, 12 siq bala-anr aqyawf-euq nuima bimawr nya, Miqyaer ngaq-anr bimawr le-eu jeq arlawq. Nawr nymq par haw de laer-a. Nar aqyawf-anr mawrle jeq khoer aqyawf par haw de-aer mir haw nar, aqyawf-euq nuima khoer haeq laer Miqyaer lawr haeq laer-eu par nae, aqyawf-euq nuima khoer lawr, Miqyaer-anr aqyawf-euq nuima nawr hawsher laer ngaq arnavni gaq nga laer Miqyaer ngaq-anr bimawr nae. Khoergar yamawr ngae lawr ngaq-anr maerbir dovle nya, iqnyir deuq-anr aqjeq mirnae nar, Miqyaer-or laer, hmr-aer pov nar haeq laer aer nga. Miqyaer-or laer, ngaq-euq daefzir nawq-anr aqlaf lafkhoer jav mae. Nawq nav bi jav ma laer Miqyaer aernaeq. Ngaq-euq, ngaq pyaq nuima Miqyaer khoer bimawr ngae, khoerngae nan nae nar ngar aqyawf-anr hageuf coer lar-aer, ngaq pyaq lawr, saqlaq-anr jaq. Aqyawf nuima Miqyaer bimawr naeqlaf mirnae heugar nae nar ngar siqlar-eu tiqjeq-aq, aqyawf nuima khoer Miqyaer nae bimawr jawr nar, aqyawf aqlaf tsov maqtsov, minuiv tsov maqtsov gharnae maqpar ir mae lawr, iqnyir deuq. Nar ngaq-anr heugar nae Miqyaer-or laer, ngaq-euq daefzir nawq aqlaf lafkhoer jav mae, nawq nav bi jav ma laer aernaeq ngae, nuima lafkhoer lawr, aer laer, nuisar khoertav laer yoe-anr le-a. Nar khoerngae nan nae nar ngar aqyawf-anr arciv hageuf nya lar-euq lawq. Khoerngae nan nae taf nar hageuf nya lar-awr nae, hageuf nya lar nae, aerkhawf ni ngar tiqhaeq aryamq yuf maqsiq. Aqjeq mirnae aryamq yuf nga nar ngar aqyawf-anr nuima lafkhoer taf laer nuisar yawr le nar siqnya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq baejaev bimawr ma aer lof yamawr ma lawq. Aerkhawf ni ngar aqyawf hageuf nar tif, aqjeq nga nar, ngaqda ngaqma, nuima paer-awr ngaqda ngaqma nae byaerdzae gar Ngaq-anr paqyaq nae byaerdzae gar ngar yadamq mae laer lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqcawq nae ngaeqdoer aer doer-eu gar yadamq mae laer lawr. Heu nyiq jeq tavlaer siqlar mae lawr. Nar, aerlof-aer aqyawf-anr hageuf-awr jeq 12 tser bala-anr Miqyaer tov-aer ngaq-anr janrnaeq-aq nar beu, oeq ngaq siq-aer ghaq kar siq. Ngar aqyawf hageuf ngae tiqjawr, aqyawf nae cawqcawq ma laer noeqcaev ngae tiqjawr lawr. Uqshoe aerlof-aer, aqda aqma nae byaerdzae gar khawf yadamq hawr nae, aqcawq nae ngaeqdoer aer doer gar khawf yadamq. Laer khawfni aer, aerlar mae lawr heujeq lawr. Yasiq tsawrganr bi jawrgor-awq ni yawf ngaeq nga laer, maqganr pyeuf-ir nga laer lawr. Ngaeqlar mae, aqyuif nyir dawq-anr de ngaeqlar mae. Heunar, ngaq-euq daefzir nae yapuq jeq lawr nar, nymrcif laer nya. Maqli-eu daefzir nae arlawq, Maqli aqyawf khaqdzerzaq maqbaw yaqguv pyeuf-awr ni, khaqdzerzaq maqbaw arlawq, maqbaw gar ya caevle nar, aqyawf-eu daefzir nuima khaqduq ni ghae lar-euq khoer-aq, Miqyaer dawq jav-anr, Miqyaer jawrgar nae nuisar oe-eu baqdanae aqyawf yawf-ir nya nga laer lawr. Nar ngaq-euq daefzir arlawq, ngaq Miqyaer dawq jav-anr Miqyaer jawrgar nae nuisar oe dawq-anr naeq mya ngar tov lof kamq coer mya lawr. Aqyuif nyir dawq ngaq jir, ngar sharnoeq nar aqjox kamq coer maqsiq nya laer nmr noeq noeq mya. Ngaqda ngaqma nae khawf bi byaerdzae-awr, aqcawq nae khawf bi ngaeqdoer bi aer doer ghawqmyani lawr. Ghawqmya jeq, ghawqmya jeq yadaq mae. Ghawqmya jeq yadaq nar, tov-aer saq nae tov tov-aer yadaq heugar nae nar beu, ngaq baqdanae aqgar yaerdawq kawq nymr khawf nae ghawqmya jirdzaq yadaq-euq khawf jav mae lawr. Aerkhawfni ngaq-anr Miqyaer guiqlanq baqdanae yawf-ir nya-awr nae, aqyawf nae ngar bardzaq-awr ghawqmyanr maqya jawr-aq, aqyawf Miqyaer nae paq kur khof mae. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan Miqyaer guiqlanq baqdanae ngaq burzaq arlawq ngar yamiq tiq ghaq jawr bifnaeq-a mirnae khawf Miqyaer guiqlanq huiqma laer aernaeq. Nymr-aq, nymr-aq, nymr nar beu, aqda hawr aqma, aqcawq ngaeqdoer deuq khawfni-aq nymr-aq maqpar ngaeqdoer mae. Aqda aqma khawfni, aqda hawr aqma pyeuf mirnae lawr yawqha ya-anr yawmuiq muiq-ir bi ghae mawf mirnae nuima paer nga lawq arlawq. Aerkhawfni nymr-aq, ghoe ler-awr nae aqburzaq-anr khawfni yawduima gaq mae arlawq. Aqda hawr ngaqma lawr, nar ngaq aryuif deuq khawf meuq-a, yawnar aqburzaq-anr gaq mae lawq. Taq Miqyaer guiqlanq mae. Aermawf-eu jeq-aq, tiqjeqpaq noeqcaev-awr nae yawqha mrma laer noeq ngae arlawq. Laer ghaq bifmawf nya. Miqyaer-euq dawq zifter nawr ya nar, Miqyaer-euq dawq jav dzeur-eu nar, kamq coer ni Miqyaer nawq ngaq-anr cawba naeqlaf janrnaeq laf nga lawq. Nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer mrnaeq laf nga. Nar beu, ghawqmyanr maqya daef-aer ngaq pyaq par shir naeq aqcawq ngaeqdoer jawr mae nar jawr mae lawr. Aerkhawfni, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ngaq daefzir nae, ngar jir ghawqmya jeq dzawgeuf jeq jav ma arlawq. Maeqhu paw khawfni Miqyaer sheuqhae lof-aer, ngaq daefzir khawf meuq-a, ngaq burzaq daefzir khawf meuq-a arlawq, Miqyaer laf lafkhoer jav mae. Teumirnae, aqyuif nyir deuq haiq laer ghaq bifmawf nya. Nymrcif Maqli-eu daefzir aqyawf siqdan ni yawf siq ngae tiqjawr arlawq. Aqyawf zanqler paq iqnan keuvni aqyawf daefzir-anr jan-anr nae aqdui ha daefzir dzawgeuf jav mir-a lawq. Aqyawf nae siqdan ni yawf mirnae. Teumirnae, nawq-eu ngaq-eu daefzir khawfni, Miqyaer dawq-anr siqdan ni nyaefcuf taq-anr nae siq kar-eu yawf kar-eu laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq-eu dae, ngaq nae lavngoer dzaeq jeq mir-a arlawq. Ngaeqngaer ngaeqnya-aer, aqgar irkeuv maeqsiq mya nya. Arni garkawv laer tsaqlar mirnae ngaeq-anr jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae par gui tawf ghae ma de arlawq. Par gui caf ghae ma aqyuif nyir deuq. Khoerngae, Maqli lafmyawf lafmu mrnya-eu Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr danqdzaq ir ma laer aertsaev taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf maqsheuq danqdzaq-eu minav-aer Maqli shaq caevler-eu gar siqnya-euq mae. Yorsaev-aq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq mirnae, Maqli-euq myavpyawq narmaer maqbi jawr-ir mawf-aq, aqcawq-anr maqbi siq-aer Maqli-anr byaer ma laer noeqtaq-euq mae. Heu nar Yorsaev jir ja nae nga lawr. Yorsaev aqyawf lafmyawf lafmur mrnya-eu tsawrhaq tiq ghaq nar beu, arjeq lawr, hawqjaq-eu tov teumaf, arjeq lawr, arjeq kawv-ir teumaf janr-eu teu lawr, teu paw nya-eu tsawrhaq nga. Nar beu, Maqli aqyawf danqdzaq ma laer aercaev taq gar, Maqli yaq piler-aq laer yaq caevler-aq laer siqnya ngae tiqjawr aqyawf Yorsaev nar tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuf mirnae laer aertaq nga. Ardanqbae jeq nar-awr, nyiq jeq tiqjeq nar Maqli-euq myavpyawq maqbi cawv-ir mawf mirnae laer aertaq nga. Maqli-euq myavpyawq maqbi cawv-ir mawf mirnae, tiqghaq-iq maqbi siqnya ni byaerdzae ma laer noeqtaq nga. Aqyawf nuinoeq lafkhoer lawr, maqjanr siq dae noeq noeqtaq taef nga. Yorsaev lawr nar, aqjeq mirnae nga nar aqyawf tov lof-aer tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr, maqtsaq maqdawr nar beu, haeq laer nga lawr, ur nawr yaq piler mirnae ur nawr-anr ngar maqpar sheuq ma laer aqcawq yawmyav ghae maeqshi awqni daq lavgaq nya nga lawr. Aerkhawf ni Yorsaev nar tov lof maqjanr laer noeqtaq nga. Tsaq-eu dawr-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf mirnae lawr, aqyawf nar Maqli myavpyawq maqbi cawv-ir, maqbi shaqdawr-ir mawf mirnae tiqghaq maqsiq nya, tiqghaq-ir maqbi siqnya ni byaer ma laer noeqtaq nga aqyawf. Nar, arni nymr sarkaq aryaq navnmr-aq, yaq caevler-eu maqcaevler-awq ni nymr-aq, yaqguq deuq-awr lawr, yawduir ma-aer cawv-ir luq-ir saer-ir gar yagaq mya lawr lawr. Teumirnae yawkhav khav-eu deuq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya-a lawr. Guitawf ghae ma Yorsaev aqjeq par janr tawf nga laer-a lawr. Nar beu, aerkhawf, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer oe-awr aer-eu, Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqlir sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf yawshawr saflar-euq baqdanae zaq caevler-euq mae. Aqyawf yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqyawf-aq tsawrjeuq tsawrca-anr aqyawfmaf-euq iqbax-anr nae bibuq ir taef-a. Khoernar, Yorsaev Maqli-anr sheuqdanq dzaq-euq mae. Aerkhawf, zaq khoerghaq maqciq-eu khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf-a lawq. Garni nar dzawgeuf-eu jeq-a lawq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a lawq. Yorsaev aqyawf tov lof noeq noeq taef-a lawq. Awqsoe Maqli-anr daq maqbi ga mawf mirnae-a lawq. Maqli-anr aqyawf ya laer bidzae ma laer aqyawf noeq noeq taef. Aerkhawf ni, aqyawf nae noeq-aer sar siqnya nga nar, Miqyaer siqnya beu. Aqyawf nyir deuq aqdui haq nuinoeq noeq noeq taef khawf ni Miqyaer yawqjeq navluf siqnya mae-a lawq. Nar Yorsaev aqyawf noeq noeq taef-aer Yorsaev jawrgar Miqyaer mqtav khaer ir-awr nae aernaeq-eu, Yorsaev-or, nawq nae sheuqdanq dzaq ma laer aer-eu yaqmiq aqbur teughaq sheuqdanq dzaq nawr taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf yawshawr saflar-euq baqdanae yaq caevler-aq laer nae nga. Nar aqyawf yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-eu mae laer aernaeq nga. Khoertav maqjir nga siq, yaqyo teughaq aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax nae bibuq ir-euq ghaq ngeur mae. Teumirnae arlawq, Yorsaev teu-anr yagaq ngae tiqjawr, aqyawf nuima lafkhoer nae arlawq, Maqlir-anr byaerdzae ma noeq noeq taef khawf ni Miqyaer siqnya-awr nae, aqyawf nae noeq khoer lawq, noeq lof maqjanr pyeuf ni, Miqyaer mqtav khaer yawf jawrgar oe nae aer le ngae tiqjawr, aqyawf Maqlir-anr ghovshaw-awr nae Maqlir nae bardzaq maeq lawq. Nar, Miqyaer mqtav khaer Maqlir jawrgar ngaeqle-eu dawq hawr-eu Yorsaev jawrgar ngaeqle-eu dawq aqyawf tiqgar dur taef mae lawq. Maqlir yawshawr saflar baqdanae yaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq-euq mae. Yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-eu mae laer, Maqlir-anr ngaeqnaeq khawf durler, Yorsaev-anr ngaeqnaeq khawf durler mae. Aermawf-eu jeq-aq lawq, aqyuif aqnyir deuq, iqnan Miqyaer nae bif coer taq คู่ชีวิต lawq, baerjaev teu-aq Miqyaer tiqjeq dzaq-eu taef gar mr maqngeur nga. Miqyaer-aq nyiq jeq dzaq lof gar mr-eu Miqyaer pyeuf nga. Nar Miqyaer-aq povpov lavlar ghae Miqyaer maqngeur-a lawq. Teumirnae nawr aqjox-aer ghae aqjox-aer pyeuflar-awq ni Miqyaer nae laeqhmq taq คู่ชีวิต nar, aqgar irkeuv nae aqjeq-awq ni maqcaev dzeur nya nga lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu, Miqyaer nae laeqhmq taq คู่ชีวิต maqngeur nar nawr arnav gaq saef ni-awq ni maqya maqya bardzaq nga. Aerkhawf ni Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae yawqha jir gaq, Miqyaer nae laeqhmq taq คู่ชีวิต nar lawr, daefzir lawr, aqjox pyeuflar-awq ni Miqyaer lawr maqjanr nya tiqjeq maqjav nga. Teumirnae nymrcif arlawq, Yorsaev hawr-eu Maqlir-eu daefzir-anr nae arlawq, Ghawqmya jeq dzawgeuf jeq nya mir-a lawr. Heugar sharnoeq nar Yorsaev khawfni Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer siqnya tiq ghaq nga laer mawrlar-euq mae lawr. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer mqtav khaer-eu jawrgar ir ngae tiqjawr, aqyawf nae noeq-eu Miqyaer siqnya-anr, aqyawf aer ngae tiqjawr, aqyawf tiqbyan tiqlof hageuf-awr nae Maqlir nae bardzaq-euq mae. Arsaq saq-aer ngae-a lawr. Maqlir zaq khoerghaq maqciq-eu keuvni maqjawr taf laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq mae lawr. Teumirnae heugar nae dzawgeuf jeq, Maqlir hawr-eu Yorsaev nae nymrcif-a lawq dzawgeuf jeq nar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq, aqyuif aqnyir deuq nae. Nar beu, mqtav ghaqkhaer Maqlir jawrgar oe-euq gar nae-a lawq. Hawr de, miqnaq daqshawr tiq ghaq zaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a laer Irsaqyar sanqbof lafkhoer khawfni aer keuv taq mae lawq. Irsaqyar sanqbof deuvma 7 deuvyaq 14 lafkhoer khawf aertaq mae. Heu nar beu, Irsaqyar sanqbof nar yaerbof yawoer nga lawr lawq, maqpyeuf lar-eu siq khoer maeqhu paw pyeuf lar khoer aertaq garkawv pyeuf mae lawq. Irsaqyar sanqbof lafkhoer nar, hawr de, miqnaq daqshawr tiq ghaq zaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ciq taef-a laer Irsaqyar sanqbof lafkhoer byacaevni aertaq-eu dawq khoer aqgar byanlar nga nar, iqnan Lurkaf deuvma 1, Maqtaeq deuvma 1 lafkhoer aertaq-eu Maqlir yawr hawr Yorsaev daefzir-anr nae arlawq mawrlar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nae ngaeqtaq-eu teu-aq arlawq, aqgar byanlar nga nar yaerbof yawshuif lafkhoer byanlar-eu tiqjeq pyeuf mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif heulof ghaq bifmawf mir-a. Ghawqmya pov nan ngaq daefzir arlawq, yanoeq caev-awr yatanq caev ngae tiqjawr, tiq Miqyaer dawq jav-awr nae nawr Miqyaer lafkhoer siqdan ni yawf-ir nar, aqcawq aqjeq ngaeqlar aerlar khawfni, arlawq ghaqbaq baq-aer maqcoqcaev-ir ni, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae-aer cawba naeqlaf-awr nae Miqyaer garma lavdanr naeqlaf taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif haegar ngaq naeq-aer tiqkawv lof jawr-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma lawq. Uqshoe ngaeq-aer nar ngaq pyaeq-anr noeqmawr lar mirnae maeqbir ghawqdov le nya. Ngaq daefzir nar lawq, yawqjawr nar-euq yawshuif shuif laer ghae mir-a lawq yawf nar. Aqcawq garkawv ja-eu navmaqtser yawqha daefzir-anr Miqyaer nae maeqnaeq laf lawr, yawqha nae yatanq puq jeq heu ngaeq heu nar, daefzir lafkhoer nae yawqha yatanq puq mirnae lawr. Nymrcif nar teu ngaeq laer jir maqnoeq-a lawq, ngaq garkawv ngaeq-anr ma jir maqnoeq-a. Aerkhawfni, Maqlir daefzir siqdan ni yawf siq gar yamawr ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima lafkhoer lawr, ngaq garkawv heu hmq aermawf mirnae heu hmq ngaeq-anr jeq pyeuf ma arlawq. Ngaeq laer nyiq jav nar khawf iqbax sharpyaeq ma aqyuif aqnyir dov de. Nymrcif nar ghaq yurgeuf heugar saq ma arlawq. Arbof tiqpov gaq de comment saqlar ma nuima, nuima taqnyir de. Aqda Miqyaer aqburzaq tiq ghaq-anr guiqlanq bifnaeq nga de. Miqyaer bosav daef-a saqlaq ma-awr de. De arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, teulof-aer bof nae ghaq bifnaeq laf khawf guiqlanq huiqma ngeur mae arlawq. Aqburzaq tiq ghaq jawryaq mir ma, yawduir ma-aer muiq mya. Yawqnan navluf aqyawf nae yadawq aqyawf nae yacaev khawf jav mae laf nar jav mae arlawq. Aerkhawfni, aqyawf maqjawr nar-awq ciqcur sar ghae laer lawr, arbof jawr nar-awq ni, noeqmawr-eu lawr. Nar aqyawf jawr nar-awq ni yangaeq yatmr yadaef aqbur-eu nanr taqjanr nar, or janr ni kawr laer mae le, taqjanr de laer aer ngae janr janr taq jawr mae. Aerkhawfni aqjox lof khawfni arlawq, aqyawf nae yagur yacaev ya aer lof khawfni, aqburzaq-anr gaq mir-a arlawq. Miqyaer khawfni guiqlanq huiqma laer, Miqyaer-or nawq nae bifnaeq laf-aer zaqmiq gharduq guiqlanq huiqma laer. Teumirnae aqda aqma deuq arlawq, yawqha zaq gharduq yawqjawr nav Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-awq lawr. Nar beu yawqha zaq gharduq guiqlanq yashar caw naeq nga lawr arlawq. Teumirnae nymrcif haegar ngaq nae lavkav tiqkawv lof jawrnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae aqkar jawr nar arlawq, nyiq shawq nae nar beu lavkav maqjav nga lawr arlawq. Uqcif paw nyiq shawq nar paqma dir nar nyir saqlaq daqir lar hawr nyir saqlaq ma deuq aryamq mae lawr arlawq. Aerkhawfni, ABS saqmur gharduq ya laeqhmq mirnae lavkav aqkar jawr nar lavkav maqjav nga arlawq. Aqgeu ngae mir jav khof lar nga nar jawrnan janr ngaq mir ngae mir jav khof lar mae arlawq. Nar jawrnan ngae nan laer nga lawr aqyuif aqnyir deuq de. Nar teumirnae aerkhawfni ABS saqmur jav ngae nar beu, heugar ABS saqmur jawrle ngae, saqlaq lor deuq maqma lor deuq maeqlar mae lawr arlawq. Saqlaq saqlaq ma deuq maeq mae lawr. Heugar laersoq janr mirnae heugar cantae cantae hawnya mae laer heulof-aer khawfni paraer noeq naeq jeq khawfni pyeuf ma arlawq. Heugar ABS 3 ABS 6 gar maeqlar-eu saqlaq lor maqma lor saqlaq saqlaq ma deuq maeqlar gar ngaq ha laersoq janr ma arlawq. Teumirnae heugar cantae tae hawnaeq laf yawq laer tersar khawf aqjox ghae nya laer khawfni bof khof naeq laf yawq laer paraer noeq nae jeq khawfni ngeur ma arlawr. Teumirnae aqkar jawr nar, heulof-aer lavkav tiq ghaq tiq ghaq maqya mawr joer lof khawfni, ABS aqmawf lavkav jaq ngar hawler nya mae, mawr joer ma laer kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawr. Nymrcif gharduq yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Ngaq nae tiqkawv lof jawr nae ghaq bifnaeq laf-awr guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nymr navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Haegar nymrcif arsaq maqsaq-ir siq khoer guiqlanq tiqpov shar ma de arlawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif lavkav heu danqbae nae gharcae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeqgar nymrcif aqbur nae jawr nae hawnoeq aqyuif nymr yawqha nav daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Yagaq yawqha navluf gharduq khawfni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma Miqyaer-or. Nawq-euq yaerbof yaerdawq heu-aq baoq huiq-awr yawshawr saq nawr ngaqma nae jawr nae gar mr nae nawq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawq yaerbof yaerkhoeq geuf lavshuq saqlar jeq mqdzaeq dawq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzaeq ma. Ngaqma daefzir lafkhoer Miqyaer-or, nawq lafkhoer siqdan ni nawq dawq siqdan ni nyaef cuf taq nae yawfsiq-awr nae maeqhu paw aqjeq pyeufle keuvlar, aqjeq pyeuflar aqjeq keuvle teurle khawfni Miqyaer-or, nawq-anr jan lafkhoer nawq-anr hawtsov taq nae yawdaef daef nyani yawshawr saq nawr ngaqma nae jawr nae saeq naeqlaf sar jeq pyeuf ma. Haeqgar nymrcif hawnoeq aqyuif nymr yawqha navluf khoertav maqaer, par-awr khof-ir aqyuif nymr yawqha navluf khoertav maqaer, yawshawr saqlar nawr aqyawfmaf nuima toeqciv-awr nae gar mr naeqlaf siq. Nawq-eu dawq heu-aq yawqjeq navluf lafkhoer ghaqler-awr yawqjeq navluf lafkhoer bipyeuf ler nya ghaq Miqyaer-or nawr mae. Teumirnae haeqgar nymrcif aqyuif nymr yawqha navluf daefzir maqaer, par-awr khof-ir aqyuif nymr yawqha navluf daefzir maqaer, aqbur daefzir mae Miqyaer nawq lafkhoer par naeq ma siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nymr yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Nymrcif nar gar saq ma arlawr. Aqkar jawr-anr jawrnan ngae nan parmawr joer ma arlawr. Ngaq lavkav nar jav mae de arlawr. Aerkhawfni tiqnan-anr nae oeqnan keuvni ABS aqmawf jav ngae nar, uqcif paw lavkav khoerdeuq maqjav taef arlawr. Aerkhawfni ghanrsuf ngae nan nae parmawr joer ma arlawr. Aqyuif nyir deuq nae aqkar jawr parmawr joer ma. Teumirnae nymrcif lafkhoer nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif-eu lafkhoer arsaq saq-ir ma de arlawr. Aqyuif nymr yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.